Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр. Биһиэхэ выпускниктарга аналлаах иккис төгүлүн ыытыллар поколение мир тэрээһинэ буолар турар. Бу Чурапчы улууһуттан хас биирдии оскуола выпускниктара 9-11 класс оҕолоро кэлэн олороллор. Бүгүҥҥү мероприятиеҕа бастаан оҕолору алгыыбыт, онтон концерт, онон фуршет, онтон уоттаах күстээх дискотека буолар. Онно билигин биирдии видеолартан интервью барыахпыт. Это олороллор дешевадык. Выпускниктаргыт тоҕолор. Тара, тара. Ити күнүнэн мин Давыдов Владик диэммин. Ханнык оскуолата кэллин? Хадар оскуолатыттан. Аха. Бу тэрээһиҥҥин былырын сылдьыбытыҥ дуо эбэтэр быйыл бастакынна? Быйыл бастакын буолар. Оччоннааха чөйдүн. Аха. Так, ханнык ЕГЭлары туттардын? Туттаран араҕаный? Тан базовый. Базовый русский. Аха. Тоҕо отынан бараарыгын? Тан физкультура өттүнэн буолума. Аха, физру. Того бу тэрээһинтинэн тугу таҕын? Тан бырааһынньык диэхпин Үчүгэй, бары үөрэ-көтө сылдьан. Оскуолаҕын бүтэрбиккиттэн хомойоҕун? Үөрэҕин? Биир түнэн да куһаҕан, биир түнэн үчүгэй диэтэҕит буолабын. Аха, хорошо. Чэ, махтал. Үчүгэй баайдык ЕГЭ-ҕин туттараар, оннуттан инникер киһилэрэ. Махтал. Үтүө күнүнэн аатын кимнин буоларый? Үтүө күнүнэн мин аатым Семенова Нина. Ханнык оскуолаттан кэллит? Болтоҥо оскуолаттан кэллим. ЕГЭ-ҕэр тугу тугуталлыт? Биология, химия. Быраас буолаары дьаабына. Ага, стоматолог. Бүгүҥҥү Поколение мир мероприятиеҕа иккис сырыгын дьаалын бөлтөр бастакыбын. Былырын жатаан. Бу оҕолорго, кыраачыларга туох диэн маҕа санаа кирдиҥ Ото мин эҕэрдэлиэм этэ бастатан туран выпускниктары 2024 сыллаах бары хөблүүр үөрэххитин талан этэҥҥэ экзаменнаргытын туттарын диэн баҕарабын. Эһиги бүгүн 11 сыл устата Биһиэхэ поколение мир концера хаалынан ортолоогор уйахап биһиэхэ күн суол үчүгэйин диэн ырыатынан ырыа бэлэхтии турар дьахап. Атын концерт саҕаланыыта үчүгэй зал отдачата ол ырыаһыттарга, ведущайга эгин үчүгэй. Оҕолор хаатыыллар, ыһытыыллар, үөрэллэр, көтөллөр, сорохтор ытыыллар, онно үчүгэй баайдык сылаас ытыс ыстыр таһаллар. Хаһан баҕар бириэмэни тохтото Саныахайын биһиги одноклассниктарбытын кытта билсибиппитин. Саныахайын хайдах эмискэччи десантан таххан баран ой оскуола диэн куһаҕан баай эбит дии санаабыккытын. Саныахайын бүгүҥҥү күнү хайдах эһиги бэлэмнэммиккитин, хайдах бу маннык үчүгэй ба биһиэхэ концерт буолбутун Саныахайын биһиги төрөппүттэрбитин уонна Нам битама чаҕыл. Чара. Билигин биһиэхэ буоллаҕына концерт кэнниттэн дискотека буолтулар уонна сорох оҕолор кабаркиҥҥа сыбаатык ыллыы туойа сылдьаллар. Фуршеттан бүттүбүт, аһаатыбыт, оҕолор астыннылар уонна эмиэ даҕаны маннык салҕыытын маннык мероприятие буолуо диэн эрэнэбит. Фуршет. Да-да. Так, эһигин итигэр биһиги иккис төгүлүн ведущайбыт Борислав Степанов. Манна кэрээн олсuna хайдах эбитий онно хөбүлээтигит да? Хөбүлээн баалла. Былырын даҕаны кэлэ дьоммун тутатына хайдара билбитим чувствудаабытым бу маннык тэрээһиннэр Саха сиригэр олуһун үгүскэ наадалар. Онно маннык тэрээһиннэр буллаҕына киһиэхэ бастаан сплочениеҕа биир түмсүүлээх буолар оҕолор биир иккиһинэн буллаҕына киһиэхэ төрөөбүт төрүт баҕа тапталын быдан күүрдэн биэрэр дии саныыбын уонна хайдах эрэ мотивациялаҕын это мин холос холо отойдум буолар эти видеолар көстүлэр дии студенттар ыталлар дии ханнар Москва дьыллар Казань дьыллар ханнар атын куораттарга дьыллар онно хайдах эрэ хаҥараллара үчүгэй баайы туттулар хаттала үчүгэй баайы уонна атын куоракка дьылан көрөн мин мотивацияланыам этэ дии Бу маннык курдук эмиэ аныгы сыл барыхтаахпын диэби курдуктар. Аха. Онно чуолаан холоруон биристэргэр буолбакка били хайдара эрдэттэн эмиэ гына хаһып курдук баһалаах тохсустар мунньан дуу хайдах дуу. Ото бу биһи тэрээм диэн билин тохсустар онустар университет битигинэ бары баалар. Ээ бары баалар. Аха. Тон онна бу тэрээһиммитин аныгы сылга өссө кэлэтийтэ. Аа үтэ кэлэн бу үөрүнү кытары. Үөрүнү кытары Борислав Степановы аныгы сылга биэкэтэһэбит. Онна маннык гына кэллэхпинэ то. Үс диэн да? Маннык гына. Ага, хорошо. Махтал. Хорошо. Эһил битиранда. Эһил битеребит. Эһил битиранда. Махтал. Барда. Барда да. Привет, эн атын кимнений? Мин атым Дьошкоска Айтал диэммин. Ханнык оскуолаттан кэллин? Хадар оскуолатыттан. Хас класснай? 11 бүтэрдим өттө. Бу бүгүҥҥү поколение мир тэрээһинэ төһө астыннын? Оһообой буллаа. Да. Кырбай ааста. Үлээх баайы. Бай кэллилэр. Ырыһыттары төһө астыннын? Тын астынан аха. Күн Күн сол. Күн сол, бонсаж, фиеста, инришейдер олох. От души олох таххан сыана таххан үҥкүүлээтим ии. Көрдүбүт. Онна бүгүҥҥү тэрээһини туох диэн хайа отзывтан этэй рекламалыан этэй кэлбэтэх оҕолорго? Кэлбэтэх оҕолорго тун тун бачча шүй бырааһынньыгы көтү көтүтэр диэн ол сүрүбэт. Уонна күндү көрөөччүлэргэ баҕа санааҕын тиэрт. Күндү көрөөччүлэргэ мин баҕа санаам диэн толору дьоллоох буолун, онно наап үөрэ-көтө сылдьын. Yes. Үтүө күннэн буолуохтун мин аатым Иннокентьев Самсон. Роман Иннокентьевич Константинов аатынан Аммар оскуолатын выпускник оҕолорун. Аха, наһаа үчүгэй. Бу Амма орто оскуолатын выпускнига, аха, эн ханнык үөрэххэ бараарыгын бу маннык туруулаһа, дьуруулаһа дьаҕан? Мин баҕа санаам диэн Чурапчытааҕы спортивнай институкка Телефоннарым. Чевкиска. Физрук өттүнэн. Аха, онно ол топ көрүнгөр киирэргин. Мастат биһи көрүҥөр. Аха, бэйэн дьарыктанаҕын. Бэйэм дьарыктанабын, аха. Аха, онно тоох атын Тугунан дьарыктанаҕыный уопсайынан? Бэйэм мастардыһынан дьарыктанабын, ыллыыбын, туойабын, ырыа уруйабын, хоһоон уруйабын. Аха. Атын ырыа уруйар буоллаххына арай колледж культуры дуу, тоҕо эрэ культура итинэн барыхым батаан. Ото тохсус кэннэ тутаса таабытым, хомойуох иһин баахтара. Ол кэннэ баҕаһынан китаалда диэхпин. Аха, ол кэнниттэн ол тохсус кэнниттэн мастардыһы көстүн. Отон мастардыһыны ордук сөбүлээтин. Аха, хорошо, махтал. Тон онно бу тэрээһини туох дьаһанааты, маннык тэрээһиннэр уоссынан ыытыллыахтарын наада дуу, эбэтэр оҕолорго тугу аҕалаллары дьаһаныҥ? Аха, туох маннык тэрээһин ыытыллара олус үчүгэй дьаһаныбын. Быйыл бу иккиһин ыытыллар дьа. Иккиһин ыытыллар. Былырыын ыытыллар. Былырыын хоҕотум хомойуох үчүгэйдара. Ту маннык ыытыллара үчүгэй. Оннуттан инникитин да маннык ыытылла туруйан эрэнэбин. Аха. Махтал. Оннута эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри уонна үчүгэй баайдык киһиэҕин туран баҕарбыт, сөбүлээбит, толбут үөрэххэр киирэргэр. Махтал. Кыргыттар приветтерин, эһиги аакка суолгус күннүм боларый? Мин аатым Рената. Мин аатым Ванесса. Эһиги ханнык оскуолаттан кэллигитий? Амма орто оскуолатын оскуолата кэлии таттын даҕайтан. 11 саас. Ханнык үөрэххэ бараары сылдьаатый? Колледж культуры. Стюардесса. Наһаа Аха, уонна бүгүҥҥү поколение мир концерт төһө астынныгытый? Үчүгэй, наһаа үчүгэй. Биһи астыгытын дьабыт инде. Шубай тагаста, шубай концерт, шубай тэрээһин, программата олох үчүгэй. Элбэх оҕо, элбэх тылаастар, тупсар. Тутан саныыбый. Наһаа үчүгэй. Ырыаһыттара төһө астынныгытый? Тойда. Уонна эһиэхэ мин баҕарыам этэ инникигитигэр үчүгэйи, олох киэн артыгыгар уже киирдигит, экзаменгытыгар успехов, уонна иннин диэки хардыбаан иһин. Вода? Привет, аатым суолун кими уонна хантык оскуолаттан кэлдигиний? Мин аатым Попова Камиля диэн, мин Хаҥаластан Майаттан сылдьабын. Зош один Майа орто оскуолатыттан кэлбитим. Билигин Дмитрий Петрович Коркин аатынан интернат школаҕа үөрэнэбин. Аты бүтэрдим. Ханнык отделениеҕа сылдьаҕыный? Мин уже алтыс сылбын охсаанын дьарыктанабын. Билигин пока тохтоотум. Уже атын тугунан дьарыктанан эрэр. Үөрэх туох диэбирдэ. Онно ханнык кигэлэр туттараҥҥын эн бу ханнык обед баран баран? Мин базовый математика, русский, биология туттарабын. Бэйэм медка тардыһабын. Билигин Китайга баран үөрэнэр санаалаахпын. Наһаа үчүгэй дии. Аха. Оттон бу маннык тэрээһиннэр туох дьаһанаатын уонна маннык тэрээһиннэр ыытылланнар оҕолорго тугу эбэллэрий, туох саҥаны уосайан аҕалалларый? Мин бу тэрээһини сүдээх үлээтим, үчүгэй бэһиэлэй баай эбит. Бастакыбын маннык туттарга дьабын. То тэрээһини ыытааччылар олус үчүгэйдэр, үчүгэй баайлар. Оттон тугу да ортахмаабаппын, үчүгэй дьаныым. Оҕолун билистин, доҕор аҕас буоллун. Билсэн аха, үчүгэй баайлар, бары бэһиэлэй баайлар. Махтал, инникигэр онно ситиһиилэри. Спасибо. Та хулиган кэлбит. Да. Респект 08 ай. Safe, safe. Түн fiesta. Ай, эй, кэл манна. Депутат, интервью ылдыйтан. Ким олорой? Лаан это. Лаан скоро ода. Интервью. На, на, Мин мамам ыда. Өтө кэһэнэн бүгүҥҥү аатын солун ким диэний? Аатым солун Баша Байтал диэн. Еге да, он бирис класста. Он бирис. Еге. Еге, онна ханнык оскуолаттан кэллин? Чурапчы орто оскуолата Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр. Чурапчы орто оскуолата. Бүгүҥҥү маннык мероприятиены туох тиһаныгыный? Атын эдэр ыччакка оҕолорго наһаа да үчүгэй дьиэ. И аралдьыйар хайа. Чурапчы Чурапчы улууһугар оскуола элбэх тыллаах олобут. Ону биир табаарыстарын да бааллар, подругаларын да бааллар. Маннык мероприятиелар баар буоланнар маннык доҕото көстөн, кэпсэтэн, хайаан сэргээһэр, үчүгэй буолар. Хынньалар үөрэр. Бу поколение мир хаһыс сырыгы сыдьааны? Бастакы bu. Бастакы. Жора. Уонна билин дискотекалыгар Ай, хох болу. Хаатырдаан. Дьиэбэр дьону шашлык иһэллэр. Оннук курдук. Жа, махтал. Баба. Оҕолорбут, выпускниктарбыт пожеланияларын суруйаннар үөһэ халааҥҥа көтүтэн эрэллэр. На, послед... на последняк тебе круто. Медлячок, чтобы ты заплакала. Маны курдук, иккис төгүлүн тыллар поколение мир тэрээһимин түмүктэнэр. Оҕолор тарҕайыктарын олус баҕарбаттар. Ата хасын консультация, хорохторго үһөх диэн бир тарҕаһарбытыгар тиийэбит. Вот-вот, 17. Ол тухар Алина. Вся наша школа сошла с ума.